Āṭānāṭiya part 2. Atha kho bhagavā tasā rattiyā accayena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gubbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ āvaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā appekacce maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce mama saddiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vessavano mahārājā maṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nicā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nicā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appaniggosāni vijanavātāni manussarāha seyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino. Ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivasesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhī bhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavano mahārājā maṃ adhivasanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu, cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu, sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu, nhātakassa tapassino. Namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmā. Yassa coggacchamānassa, saṃvarīpi nirujjhati. Yassa coggate suriye, divasoti pavuccati. Rādopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito sā purimā disā, iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati, Dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati nāṭṭa gītehi gandhabbehi purakkhato, puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā, te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiññaso, tasmā evaṃ vademase, jinaṃ vandata gotamaṃ. Jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ. Buddhaṃ vandāma gotamaṃ, yena petā pavuccanti, pisunā piṭṭhimaṃsikā. Pāṇātipātino luddhā, chorā nikkhantikaṃ janā. Ito sā dakkhiṇā disā, iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, virūḷho iti nāma so. Ramati nāṭṭhagītehi, kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiññaso, tasmā evaṃ vademase, Jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yattha cuggacchati suriyo, ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamanassa divasopi nirujjati. Yassa cuggate suriye saṃvariti pavuccati, rādopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati nacca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiññaso. Tasmā evaṃ vademase, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā mahāmeru sudassano. Manussā tattha jāyanti amamāṃ apariggahaṃ. Na te bījaṃ pavapanti, na piniyanti naṅgalaṃ. Akaṭṭhabhākimaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akaṇaṃ adosaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍūlappalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna, tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ. Kumārivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirohitvā, sabbā disā anupariyanti, pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ, dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva, mahārājassa yasassino. Tassa ca nagaraṃ āhu, antalikkhe sumāpitā, āṭānaṭā kusiṇaṭā, parakusiṇaṭā naṭṭhapuriyā, parakusitanaṭā, uttarena kapivanto, janogamaparena ca. Navanavatiyo ambaraambaravatiyo, āḷokamandā nāma rājadhānī, kuverassa kho pana mārisa, mahārājassa visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā, vessanoti pavuccati. Paccesanto pakāsenti. Tatolā tatthalā tatottalā, ojasi tejasi tatojasi, suro rājā ariṭṭho nemi. Rādopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti, vassā yato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma, yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchapalā rukkhā, nānādijagaṇāyutā, mayūrakoñjā birudā, kokilābhi vaggubhi. jīvaṃ jīvakaratthitta ato ṅuṭṭhava cittakā kukuttakā kuḷīrakā vane pokkharasaṭṭhakā sukajālikaratthitta daṇḍamāṇavakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati nacca gītehi yakkhehi purakkhato puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiññaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ gutti ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārīca bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭi ārakkhā suggahitā bhavissati samattā pariyāputā. Taṃ te amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputtako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputtako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputtako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, na me so marisa amanusso labheyya. Gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā, na me so marisa amanusso labheyya. Āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā, na me so marisa amanusso labheyya. Yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ apisuṇaṃ marisa amanussā. Anaveyyaṃpi naṃ kareyyuṃ aviveyyaṃ, apisuṇaṃ marisa amanussā. Attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ, apisuṇaṃ marisa amanussā. Rittaṃpi bhattaṃ sīse nikkhujjeyyuṃ, apisuṇaṃ marisa amanussā. Sattadhāpissa muddaṃ pāleyyuṃ, santī marisa amanussā. Caṇḍāruddhārabhasā teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te marisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma uccanti. Seyyathāpi marisa rañño māgadhassa vijitē corā, te neva rañño māgadhassa ādiyantī, na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyantī, na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantī. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa saṅtīhi amanussā caṇḍāruddhā rabhasā, te neva mahārājānaṃ ādiyantī, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyantī, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyantī. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhīnī vā yakkhapotako vā yakkhapottikā vā yakkhamāmatto vā yakkhapārirajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapottikā vā gandhabbamāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapottikā vā nāgamāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipaṃnaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ Ujjhāpetabbaṃ vikkaṃsitabbaṃ viravītabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho namuñcatī ti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo nalo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo gulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppagedo ca girinetti ca maṅgiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadimukho maṇimānī carodīgho atoserissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkaṃsitabbaṃ viravītabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho namuñcatī ti. Ayaṃ kho sā Mārīca āṭānāṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā ārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cadāni mayaṃ Mārīca gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññatāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā maṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantaraḍāyiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce maṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce mama saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce nāma guttaṃ sāvetvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattevantaraḍāyiṃsūti. Uggaṇhātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Atthasaṃhitāya bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.